When they say polygamy of a thing no be beans, like people wey don wear am, wey don enter am, wey don wear the shoe, they go fit testify. That is why on most cases, most of them, they no dey advise anybody to open their korokoro eye say they wan go join polygamous home. They dey try advise you. That is why they dey talk am say they no dey tell blind man say rain dey fall. Hey, my people, hey, hey. Our beautiful Regina Daniels, I no know whether she confused or wetin I go call this one. Me myself, I no fit talk am. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. Yes, so my people, I don come again with this latest about Naija celeb. Today video so na about our popular Nollywood actress wey they call Regina Daniels. Oh my God, my people, no be small thing o. I no wan talk am whether Regina cry out o, or she complain o, or wetin sef, I no understand. Hey, as this Regina news dey fly katakata kitikiti, hey, hey, a lot of people, they don chook mouth put, they don react put, they come even dey tell am say, "Oh girl, anything wey you see, make you bear am. After all, you let us know say, hey, you dey receive the world for Ned Nwoko domot. So why you dey complain? And you even let us know say even though 100 women enter, like, you don't give a F. So why are you complaining?" Na so some people react on this one. Hey, my people, no be small thing o. Regina Daniels don let us know say the way they take dey call mama, no be that same way they dey call papa. That is why they talk am say, "Who no go like the person no know at all." Anyway, wetin dey happen be say, according to her, she talk am say this whole thing just dey start or dey start when this Morocco woman so come out, come publicly tender apology, come beg Ned Nwoko and the entire Ned Nwoko family for public. Say since that day wey Morocco woman fall out, hey, all is not well again. Make I no go bite my tongue. E come be like say the whole thing, hey, e be like say the whole thing e get as e be. According to Regina, she come dey talk am say, hey, as she dey so, she no come dey use her korokoro eye dey see Mr. Ned o, ogbonge husband, the love of her life, the baby in her cupboard, whatever. Say she no dey see Ned Nwoko again. Ah, say after that day, she no dey see Ned again. And person wey Regina Daniels dey complain no give so, whether the person dey mock am, I no know, because sometimes, that is why, before you go open your mouth talk some kind things, you got to first sit down, use your tongue take count your teeth. Because na this person so na e come carry am come out. I no come know whether the person dey laugh am or the person wan seek public advice from a lot of people. I no understand because, according to me, if una ask me, I talk am say I no sure say Regina Daniels so tell this person say make e carry the matter come outside, come talk am. Because if actually say Regina Daniels want make this matter so enter public herself, na she go use her two hand blow the trumpet by herself. But the way the whole thing be so, people dey talk am say e fit be like say na shame so na im dey catch Regina, no be small thing. My people, I feel for the girl o, I no go lie for una. I feel for her because e come be like say this particular thing so wey dey happen to Regina, e be like say na something similar wey Morocco woman first dey come out, dey complain, dey complain, dey complain, dey let us know say, hey, she no dey see her husband again o. Oh, the husband no dey see her again o. Oh, the husband no send am again o. Hey, e come be like say na something similar na im dey happen. That is why they dey always dey advise people say this life, we got to take things easy, whether we like it or not. Like when they say wait for your time, oh, those wey talk am say wait for your time, for real, no be lie they talk o, because this life, last last, everybody must reach im bus stop. If you like, you fly. If you like, you creep. If you like, you vanish. If you like, you do wetin, you suffer the road dey go there. Last last, when God talk am say that place wey e prepare for you, you go reach there. You go definitely reach there. It will only take time, but it will come to pass. Because right now so, people come dey talk am say, some dey say make Regina Daniels no complain at all o, because she first know wetin she dey enter. If to say she no know wetin she dey enter now, na im be say if she cry so, people go listen to her, in the sense that if to say Ned Nwoko so deceive her, no let am know say him get wife. And if to say Ned Nwoko so never even come out publicly, come even let us know say, even though say as he marry Regina Daniels, if he still see another woman, he go still marry. I mean, I know say Ned Nwoko grant that interview with BBC where he talk am say as e dey so, him na Father Abraham, meaning say he love children, and the wives wey he get, they no fit give am the amount of children wey him want for this life. So na to dey marry dey go. Even Regina Daniels, him wife, know say him go still marry. And that time so, when Ned Nwoko grant this interview, my people, Regina Daniels and Ned Nwoko, their marriage still fresh like agege bread. That is, they never even get one pikin, talk less of two. Una dey feel me so? According to the gist right now, Regina come dey talk am say after, ever since when Morocco woman so come out, come publicly, come let us know wetin, you know, come let us know wetin dey happen, come let us know say she dey sorry. That is the Morocco woman, say she offend the entire Nwoko. Since that day, she no see Ned again. But she dey hear small small gist say e be like say Ned Nwoko so don go camp another girl for one corner wey e wan secretly marry. She say she no too get problem about am, but the thing be say she no dey see her husband. We know say she newborn. At least the man suppose dey dey her side, that kind thing. I say for wetin? Man be say get many wife because say you newborn. My people, I no know. Na so people dey talk the matter. Anyway, the bottom line be say I feel for her, and we hope say she find happiness, because this her friend wey be say come outside come dey let us know wetin dey happen. This her friend talk am say Regina is not happy at all. Say we no see am say these days she just dey post anyhow because say loneliness wan finish am. Oh my God. E just dey post post like say all is well, say all is not well. Say which advice right now we get for Regina Daniels? If Regina Daniels be our sister, wetin we go tell am? My people, if na make una ask me that matter, I go talk am say me I no get much thing to talk, because before Regina Daniels follow Ned Nwoko go say I do, or suffer come say she dey pack dey enter Ned Nwoko life, people come out come talk that year now. Una know now. I no wan just go back to the old story. People draw ear, dey talk, some come even dey accuse the mama sef. Wey mama come out come tell us say make we lick her armpit o, hair no dey her armpit, say her hand and leg no dey. Say na Regina Daniels use her hand carry Ned Nwoko come meet am, let am know say Ned na the love of her life. And then the way Regina Daniels dey behave, she dey behave like old woman. And she say, okay, kukuma follow your heart. She be woman wey be say she no fit stop any of her children happiness. Since Regina Daniels let her know say Ned Nwoko so na her happiness, she no fit stop am. So make dem no dey tell am say na she carry Ned give Regina. In short, they talk a lot that time. So my people, which advice right now una get for Regina Daniels? If na make una ask me again, make I still talk am, I go say make she patient. Polygamous home na patient o. That is why I talk am say polygamous home of a thing no be my mind. Like, dem no dey use am joke at all. If you don enter, you don enter for life. You got to do wetin? You got to mellow down, whether you like it or not. Na im make dem call am wetin? Polygamous home, abi na polygamous home, whatever. So my people, na the update be that. As I see am say this one dey fly up and down. Hey, hey, dem let us know say our beautiful Reggie, Reggie, oh, hey, hey. She dey say she dey find Ned Nwoko with torch and candle. Now I say, okay, make I come let una know. Is it that Ned want to true go marry that hidden person, or he go Morocco, go meet Morocco woman? My people, if una ask me, I'll say I no know. Make una leave una thought for the comment section. So guys, before I go end this video, I beg, if you never subscribe to my channel, I beg, make you help me press that red button wey say subscribe, make you come press the bell so that anytime I throw a video for you, like, you go dey among the first person to come check am out. So guys, I go see una again for my next update. From me to you all, I say bye bye.